hai lamso piro ani YouTube channel o tei mare kijing chuna nora asuke ano support khaitong bagai tei bo hambai mari o norong asuke ano subai tongmani bagai phadi video nayani bukak thangaisiban ajorano baike tokmana ajorano baike toksina ajorano baike tokmana ajorano baike toksina vai kompeti shalala vai chashma shalala nang setabu kerja nang setabu kerja